келді, мына жақта. Лаура, біз келдік. Бала, резекті алып кел. Хан, сен тоқтарды өшір. Қабылдан. Бәрі дұрыс па? Мен әкеммен бәрі жақсы бола ма? Уайымдамаңыздар, бәрі жақсы болады. Аға, қозғалмауға тырысыңыз. Әйтпесе өзіңізге қиын болады. Құтқару қызметі, тыңдап тұрмын, қандай көмек қажет? Менің қызым тұншығып жатыр. Жақсы, жедел жәрдем келгенше менімен байланыста болыңыз. Мен барынша сізге көмектесуге тырысамын. Қызым астматик. Жаңа жер сілкінісі басталған кезде үйден асығыс шығамыз деп ингаляторын ұмытып кетіппіз. Қала сыртына кетпекші едік, енді не істеймін? Қазір оның тыныс алуын жеңілдетуіміз керек. Үстінде қандай киім? Водолазка. Жақсы, водолазкасын қазір шешіп тастаңыз. Кеудесін ештеңе қыспау керек. Құтқару қызметі қандай көмек қажет? Мұнда аниматорымыз қанға батып барады, көмектеріңіз қажет. Түсінбедім. Иә, ол қан толы ваннаға құлап түсті. Ес-түсі жатыр. Құтқарушыларды жібердім. Біз не істеуіміз керек енді? Кілтті алу керек. Ең жақыны тарахандар салынған жәшікте жатыр. Кілт? Таптым. Абайла. Бәсе неге кірмей жүр десем? Ұмытпа, қорққан қос көрінеді.